Añí boyes dile dec agagura ói zaiboi. Óre tuáñra sañdalla hoijja do tuáñra tuáñra. Tuáñra dole dole maramari dór Kutufalong TV Tower bazarot sañda tulíbolla. Tóile hoctho dór Ruáingga ólore. Ruáingga unottú gór bari kissú nái to. Un aziya 9ti bosór nizor górot ferot zai no faredde. Na gór asé, na bari asé, na sompot asé, na bidha asé. E terfalor tolot mazé minar tabur dhíkka terfalor tolot mazé boi táikke de goromot bázi ól. Gailó di ítarare, añára ítarare gail di, Ruáingga buli hoiyóre. Tarfore to Ruáingga thiañ di fura Koksbazar no, fura Bangladecor oddók solodde. Ruáingga ar foroite házar házar miliyon dholar, kuthi thiañ bidecóttu bajet aiccé Bangladecót. Oswikar gorí faribá tuáñra? Ruáinggar bajet loi Ukiya Teknafot prai 34,000or beci maincé bilding goijjé. Añára cúdu cangbadik ól así de, añára ínottú aham kuham gorí añára thiañ no hamai de, añára cangbadik ól así de cúdu. Ar somosto maincé Ruáinggattú nanan dhoilla gas bebsa, mas bebsa, terfal bebsa, soil bebsa, tel bebsa, nara icco Ruáingga kempot bebsa no goré de bebsa nai. Ebare bebsa goitté goitté oboido yaba bebsa foijjonto goijjé estaniyo óle. No goré de honnán asé de. Yaba biyari óle goijjé de eri. Goríyore ítarattú thiañ hamai tuáñra bilding bañdí felaiyó. Kuthipoti ói giyó goi, óde óde funnan Ruáinggar maror. TV Tower, Goru Bazar, hoijja diyó tuáñra tuáñra, sañdallai, sañdar bák, bátuarallai. Hé? Ek pokké Ukiyattú zai sañda kuar, ar pokké Baluhalittú zai sañda tuar. Sañda zehón no miler, sañdar thiañ no miler, ar eke oforore maror. Funnan maror de Ruáingga ólor. Ruáingga ól kurban, fobitro kurban ól mubarok. Besor ól. Adi dóro Saudi Arab, Dubai, Malaysia, Indonesia bái ókkol asé. Magi kúzi bái ólor ba azi ar kissú thiañ do na. Kurban goittám. Hoto hoctho gorí fúzi azi duwa thiañ aní uggwá goru kini loizar. Tuáñra ibá kempot golaito no dór. Hóde, rocid yián añárar no. Kiyá tuáñrar no óile tuáñra kompiutar tú banai aijke rocid yián. Rocid ekkán banai. Goru uggwá kinné 1 lak thiañ di. Ibáttu 4,000 thiañ, 5,000 thiañ tuáñra añsil loi felaiyós. Loi ba ada bari bar kempot dhukaito no dór, ar zone sañda no fade. Ek pokké hoódde añára sañda no fai diwa. Ítar abar risip yiánore duplicate buli hoór. Hóde risip yián dui nombor ya, yián ek nombor no, kiyá ek nombor kán óito? Zará Goru Bazaror mazé tíaiyóre sañda tuler, ítara to risip yián diyé, ezone goru kinné, uitará ze añsil tuler. To añsil tuliyóre añsilor hagos yián di felaiyós. Indi Baluhali bazar zaite zaite ar ezone usi felaiyé. Hóde añsilor hagos yián duplicate za, ítaralloi hotá hoiyá goi, za ítaralloi liya goi, noóile goru golaito no diyum. Kiyá zulum manka Ruáinggare gorór? Tuáñra sañdar bágabagi noóile, tuáñra tuáñra matá façafaçi de goisé na, óde óde dór de éilla. Tánat zoi bisar gor goi, kuthot zo goi, maramari do goi, kintu osóhai Ruáingga ódun faiyór, efatot dór, efatot, efatot dór, enka gorór bazi, enka gorór. Añí Ruáingga ólore beci gailó di. Abar ú mozlum, únore muhábbot gorí, ar únor fokké hotá hoó fore. Kiyá ú mozlum de, ún osóhai de, ún honikka hodi no goré de. Hotá diya, thiañ hamot de únore diya. Yá, Goru Bazar mazé zodi 10,000 goru beso, ba 1,000 goru beso, óde óde Ruáinggare besiba diya. TV Tower, Kutufalong, TV Tower bazar mani Ruáingga ólor facór bazar. Ruáingga óle kempottu baire ói goru kinedde, nizera kurban goríbolla. Fobitro kurban nan goríbolla. Tóile thiañ foódde tuáñra, goru kinedde Ruáinggaye. Toi óde óde Ruáinggare muntu di thiañ gó hamot de na bazi ól. Ítarare ke zalor? Ehón añí rekod ekkán dile, rekod yián ítara keén goríbo, ehón edit gorí, banaiyóre, tarfore aga agura YouTube sáribo. Kiyá ítara to guccá no uçíbo na, ítara osóhai manúic no uçíbo na, kela kelor, sañdalla hoite dile sañda basa óle kinara zaito óibo na. Maro manúic songge zulum gora, hári loi felor, goru zaito.